donner un petit goût, c'est bleu, il y a comme un trait bleu. Et donc il y aurait un tunnel, un tunnel de limbes, hein, comme on peut imaginer ce que ce seraient les limbes. Also wenn eine Maus sich durchfressen würde, hätte man einen Tunnel. C'est pas traduit. Wenn die Maus genau durch diese Asche sich fressen würde, hätte man einen Tunnel und die Asche wäre in der Maus. C'est presque ça. On y est presque. Il y a une image qui pourrait être assez, qui décrit bien le truc. Je ne sais pas si vous avez sur les grandes avenues berlinoises des marchés en plein air de légumes, je ne sais pas si vous avez ça, mais enfin, en tout cas en France on a ça. Donc imaginons une avenue comme ça, le mur de l'avenue à côté, et il y a deux rayons de stand. Hein, qui sont à côté comme ça. Et alors les gens qui sont dans la réalité du marché, puisqu'on parle la réalité du marché, donc la pâte du morbier, la réalité du marché, et ils marchent. On est bien un colloque de littérature. Tiens, les tomates, donc ils marchent et ils font leurs courses. Et là ils sont dans une vraie réalité, la réalité du commerce, de l'achat et de la vente. Et puis à un moment, ils ont acheté tout ce dont ils avaient besoin, et ils se retirent et ils vont rentrer chez eux. Et ils se mettent en mode fantôme. Ils rentrent dans les limbes là. Donc ils sortent de la rangée des deux stands, et ils se mettent à frôler le mur avec leur caddie comme ça, en regardant par terre et en se disant comment je vais cuisiner mon bœuf carotte, qu'est-ce que je vais faire chez moi. Ils sont plus du tout dans la réalité du marché, mais ils sont dans cette espèce de couloir de limbes, justement, entre le mur et le marché, qui est un espace entre deux, entre la réalité du marché et chez eux, mais qui n'existe pas réellement, qui n'a pas d'existence, disons, sensible. Je ne sais pas si c'est clair. Das nennt man auch Fahrspulen oder Treppenaufgang. Der Fahrstuhl, die Unterrealität. Tout à fait, c'est exactement ça. Ouais. Et avec la musique d'ascenseur qui va avec. La pauvre modératrice. Interessanter Aspekt. Ich würde jetzt doch tatsächlich noch mal gerne auf zurückkommen auf Musil und auf die Werbung, die du erwähnt hast. Werbeästhetik, Konsumästhetik, das spielt nämlich tatsächlich in Die Guten und die Bösen eine sehr große Rolle. Vielleicht könntest du diesen Aspekt ein bisschen den Zuhörern erklären, wie du mit sozusagen dieser wahren Ästhetik im Buch umgehst, wie du es einsetzt als bestimmtes Mittel. Ja, es spielt insofern eine Rolle, weil es in der Realität halt permanent vorkommt und immer nervt. Und deswegen wird es im Buch verballhornt. Also ich mache dann halt Witze über bestimmte Namen und ja, aber das war es auch schon. Also ich wollte einfach nur zeigen, dass es unangenehm ist, dass es dumm ist und dass es nervt. Vielleicht kannst du François noch ein bisschen was zu deinem Buch sagen, damit er sich das vorstellen kann, weil du hast anfangs, als ich dich jetzt fragte, ob du mit seiner Darstellung des Grotesken einverstanden bist, gesagt, dass es für dich eigentlich um die gesellschaftlichen Missstände geht, die du in deinem Buch aufgreifst und die du auf deine Weise beschreibst. Das ist halt alles extrem überspitzt und eingedampft und komprimiert. Also die 25 Charaktere oder wie viele es sind quer verstreut über die ganze Stadt Berlin. Es sind Arme, es sind Reiche und Dekadente und die Armen, ja, die kämpfen halt mit ihrem Leben und einige von den Armen versuchen auch die Reichen zu bekämpfen, aber die haben nicht die Mittel dazu und das Ganze
lässt sich natürlich mit den Mitteln der Groteske irgendwie besser darstellen.